Caan le caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu caan kan neihmi kha zanlei caan pakhat dengmang kan ngei i thaizing tuzan le thaizing cu donghnak deuh ah kan phanh cang caah Tutlio te ah hi kan tlawm deuh lio te ah hin voi tampi kan tonmi ah a biapi lo tukmi a lo nain voi tampi ah a biapi tuk lawng si kho tiah ka hmuhmi a si. Asinain kha biapi le biapi lonak khan kan chunglei ah kanmah kan nunnak kan chunglei ah zeitluk in dah daihnak kan pek timi kha ka vun pemh cuahmahmi te ka vun chim lai i Atu ah hika zumtu kan pale pawl le kanmah pawl vialte nih hika i tutan ah kan hngalhmi biakam a thimi, biakam a nungmi tin a kal i biakam a thimi cu Adam le Evi le Bawipa he bia an i kammi kha a thi. Zeiruang dah a thih ti si ahcun Bawipa nih ka nawl nan ngaih lo ahcun a thi lai tiah a ti. Nawl ngaih lo nak zeidah tuah ti si ahcun Eden dum chungah zeizong vialte nan ei kho, sinain hi pakhat te lawnglawng nan ei lai lo. Hi kung khat te lawnglawng hi nan ei lai lo. Nawlngeihnak cawnpiakmi hna ti lai lo timi te kha pakhat lawng tuahpiak. Culo vialte kha nan ei kho ti hi pakhat te lawng nan ei lo tiah ti kha. Adam le Evi nih kha pakhat te kha nawlngeih nun cawnnak a langhnak ah an ngeihmi biakamnak a si. Satan kha a va kal tikah Adam le Evi kha zoh tikah Bawipa nawl an ngai tukmi a hmuh tikah Bawipa nawl nan ngai tuk a ti hna i Bawipa nih ka nawl ngai u an ti hna maw tiah kan ti ee an ti. Asiah hika hin tuah hlah u an timi hna um maw tiah a va hal tikah A um ee, zeidah hi kung hi ei hlah a kan ti ee, tiah Satan nih a si tak tiah a ti i kha Baibal chungah Genesis chungah kan pa kan pu Moses nih a lak ning si ahcun Evi kha nu kha a hlen khawh ti kha si. Hi zin a hlen ti si ahcun hi thingthei na ei ahcun Bawipa Pathian tluk nan si lai ti ka si. Cu tikah nan si lai timi cu future future kan ti hmailei ah si dingmi khi. Asinain Bawipa Pathian minung a rak ser ah khan Bawipa Pathian he aa lo na ser cang. Bawipa Pathian he aa lo bang na ser i kha Mirang holh ahcun in the image of God and in the likeness of God tin Moses nih a lak i image of God timi cu Bawipa he lenglei lo in kan pum ah lo cang Bawipa he kan pum ah lo cang likeness timi cu thinlung lawng ah lo dih cang Bawipa nih amah he lo in a kan ser cangmi kha Satan nih khan nan i lo rih lo ti duhnak si lai cu hi na ei hnu lawng ah Bawipa tluk na si lai tiah ti future ah chiahpiak hmailei si dingmi ah chiahpiak i atu simi nakin na va sang deuh lai ti lai cu Bawipa Pathian tluk nan si lai ti tikah Evi nih khan a va zumh si lai cu a sinak kha thei ti loin va si dingmi tu kha a va zuan hnawh si lai cu cu tikah a va zuan hnawh tikah cun thingthei cu a ei i Adam zong kha a eiter cu tikah Bawipa tluk an sinak kha cu a thleng lo sinan nawl ngeih lonak tu kha A ra i cu nawlngeih lonak a langh tikah Adam le Evi kha Bawipa tluk an si le si lo tu kha lang ti loin nawl an ngaih lonak a lang i biakam a thi ti si biakam a thi tiah an i kammi a thi zeidah thi ka nawl nan ngai lai nan ngai lo ahcun biakam a thi ti biakam a thi cucu khan Adam le Evi biakamnak cu a thi cang caah nihin ni ah Baibal chungah a um ti lo um ti lo thi cang Adam le Evi biakamnak a thih hnuah kum zeizatdah vawlei cungpi hi a kal ti hohmanh kan kan thei ti lo. I nihin ni ah kan Bible cu lei doctrine tampi nih cun Adam le Evi le Abraham karlak hi kum thong hnih tiah an ti Bible ca he an kan cawn Bible sianginn tampi an cawnpiak Khrihfa tampi an kan cawnpiak Laitlang te hna cu an kan cawnpiak vawlei cung zong an cawnpiak doctrine lei tampi nih an cawnpiak tikah kan nih vawlei lei doctrine lei pawl nih khan kha kan i zumh ciammam i Adam le Abraham karlak kum thong hnih te kan vun zum cang. Moses i Moses ṭialmi ah um lo nain kanmah ding kan peh cang. Kan peh. Kan vun pe Adam le Abraham karlak kum thong hnih kan pe cu kum thong hnih ah kan biakam thar biakam a ser ṭhan ti kan lak i cucu Abraham cu bia an i kam tikah atu a nung a nung. A vun nung i atu cu Jesuh nih a kam ṭhan hoi kum thong hnih ah. Atu Jesuh biakamnak a nung in a nungmi pahnih um tikah Bawipa nih zei ti a nungmi pahnih um tikah Abraham ta kha a hlun a ti Jesuh ta kha a thar tiah a ti. Ni ni ah buaimi cu Adam le Abraham karlak ah kum thong hnih tiah kan lakmi kha buai cang. Zeiruang lah buai? Atu ah Bawipa nih thluachuah pekmi hna Thiang Thlarau ṭhawnnak a comi hna nih Bawipa thil tuahmi kha an vun tlaih khawh thluahmah i Bawipa nih a vun cawnpiak hna, a vun cawnpiak hna, a vun tlaih khawh, vun tlaih cu thluachuah an co cang i kha thluachuah comi hna nih khan carbon minus 14 an vun lak khawh i cu carbon minus 14 zei si carbon Bawipa sermi khi carbon khi 16 si. Kha 16 kha Bawipa nih a tuahmi carbon 16 carbon kha a rak cawh tin ti hi ti te hi H2O an ti hydrogen pahnih le oxygen pakhat Bawipa nih a cawh i ti ah a cang. Bawipa nih kan a cawh hna i ti ah a cangmi kha si kha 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 bantuk carbon zong kha Bawipa nih a cawhmi kha a vun lak piak kho. Hi carbon minus 14 lak khawh tikah kha carbon minus 14 an vun lak cang kan hnulei kha tah khawh cang hnulei tah khawhnak a ngah cang. Hnulei an vun tah khawh tikah kum zakhat an tah khawh, kum zahnih an tah khawh, kum thongkhat te hna vun tah khawh, hnu kum thong hnih an tah khawh, kum thong thum an tah tu cu kum thong zakhat te hna an tah khawh, tu cu million an tah khawh, tu cu million billion tiang tah khawh cang. Kan hnulei Bawipa rak tuahmi kum khan tah khawh cang. An vun tah tikah Adam kan timi le Abraham karlak kum thong rak timi kha si ti loin atu cu kum tan zakua an tah khawh cang. Tan zakua. I minung hlanlio kum tan zakua le minung pawl kha an tah khawh cang. An tah khawh tikah a rak ser hmasa bikmi kha cu tan zakua lawng si te lo i tan thong khat 1 billion, 2 billion ha si cang lai. Kha tikah kan nih pastor nih kum thong hnih kan ti chih tikah te bang sin pawl a si lo an kan ti tikah kan i el cang. Kan i te kan i Bible sia mi nih Adam le Evi kal Adam le Evi le Abraham kala kum thong hnih si ko Bible nih ti kan ti te bang sin pawl nih khan asin Bible a hman lo an kan ti cang. Nga cu Bible nih ti lo. Kanmah nih khan kan ruahmi kha si. I a ruah zia. Kanmah nih kan hmuhmi kha si a hmuh zia. Moses tialmi kha kan ruah i thong hnih kan lakmi kha si kan hmuhmi kha si kan hmuh ning kan thleng ti lo. Kan thlen lo cu scientist le pastor kha kan i thei sual cang i cu scientist vialte nih pastor hmuhning kha an duh ti lo cu Bible a hman lo ti ngai cu Bible a hman lo si lon pastor hmuhning tu kha thlen dingmi si. Pastor hmuhning le Bible siang hmuhning le doctrine hmuhning kha thlen piak dingmi kan thlen piak ti lo caah pastor lei le pastor lei le Bible siang kaimi hna le doctrine pawl nih khan scientist pawl kha hell an tla lai kan ti an khan an duh ve ti lo i kan i ṭhen cang kan i ṭhen cang kan i ṭhen tikah cu scientist pawl cu thluachuah an co i atu cu Bawipa nih vawlei sernak kum an tuak khawh cang. Vawlei sernak kum an tuak khawh cang. Thlapa sernak kum zong tuak khawh cang. Kan i Bible cu kan thleng ti lo a tuak kho ti lo. Kum thong hnih ah kan lengmang ko tu tiang hi. Kum thong hnih kan tu cu ne si kha kum thong hnih si a timi doctrine pawl kha kan tla ti tu cu Khrihfabu um ti lo in a tlau cang lai. Hi kha kha tulio nitlang lei ka va kal te siapa nitlang lei Khrihfabu tlau dih cang lai i biakinn zong tlau dih lai ka ti kai hna Canada ka va kal lio hna hi Canada i pastor pa nih thla kan cam piak law thlacam kan bawm law ti kan bawm law Canada i Khrihfabu vialte an tlau dih cang i biakinn vialte hi zuar dih si lai i ti ni kum thong hnih le kum hlei nga kan biakinn thong khat zanga an zuar lai kum khat chungah ka biakinn thong khat zanga an zuar dingmi kha Bawipa kan ngaithiam sem u. Anmah hmanmi biafang si, keimah ka hmanmi si lo mu. Khrihfa si lomi nih cawk lo dingin thla cam rak kan bawm lawn ti. I Khrihfa si lomi cu hodah si le Buddha bata pawl nih cawk lo dingin Muslim nih cawk lo dingin thla rak kan camter law ti si. Kaka anmah hmanmi mu keimah hmanmi si lo. Kei cu kha ka hmang lo. Amah nih an hmanmi. Kei nih a sia Khrihfa a si lomi Buddha bata le Muslim cawk lo ding ahodah nan cawkter duh? Khrihfa nih cawk ding thla cu Khrihfa a um ti lomi ti nan cawk khawh lai. An dih cangmi cu a dihmi cu anmah hmanh minung hmanh tu tangka tin um kho ti le nan cawk kho ti le anmah Muslim le Buddha nan cawk si kha kan cawk ding duh lo thla kan a sia minung man nan duh doctrine. Atu cu Khrihfa nih minung nak in doctrine kan duh deuh cang caah doctrine kan ngei i minung kan nei ti lo. Atu nitlak lei pawl cu minung nak in doctrine nan duh deuh cang caah doctrine kha nan nei i minung nan nei ti lo. Nitlak lei Khrihfabu doctrine a duhmi pawl cu minung an nei ti lo. An doctrine nih khan minung a dawi dih cang. Doctrine zei ti Khrihfa upa thim tikah nupi pakhat lawng ngeimi ti kha si pakhat lawng ngeimi kha cucu an um ti lo pahnih pathum nei dih cang i Khrihfa pawl an thim kho ti lo. Sualnak a hell a tla le tla ding om te zei vancung phan ding men ti lo. Doctrine an duh deuh doctrine kha an i tlaih cang caah fek tein tlaih caah minung kha an dih cang. Minung man an duh deuh doctrine. Atu ni tak le cu doctrine an duh deuh caah minung an tlau cang. Buddha Vada le Muslim cu doctrine nakin minung an duh deuh. Minung tampi an nei cang. Bawipa nih minung a duh deuh. Baibal chungah Bawipa nih doctrine a dawt tuk caah timi um lo, minung a dawt tuk caah ti lawng um. Bawipa nih doctrine a duh tuk ti lo, minung a duh tuk caah, vawlei mi a dawt tuk caah a fapa ngeihchun te a kan pek. Fapa ngeihchun te a kan pekmi hi doctrine ser ding pakhat hmanh rak tuah lo. Minung bak kha sual ngaihchihnak a ngeimi vialte Pa Pathian fa si dingah. Curuangah kan cam dingmi hi biakinn thong khat zong ah kha biapi lo e, minung a tlaumi rat chan ding a biapi e. Ani cu biakinn biakinn zuar dingmi kha an buai tuk cang. I mi tampi cu ti nitlak lei Khrihfabu cu inn le lo le biakinn le doctrine an buai i minung kha ngakchia vialte an dawi dih cang. Mino vialte kha an i tel kho ti lo. Atu zong ah Laitlang le zong kan buai ko. Khrihfabu nih cawkmi music vialte kha mino nih hmang hlah seh ti si. Khuate le ka va kal ah khin mino nih puai an tuahmi ah hmang hlah seh, cuka hmang hlah seh, cuka hmang hlah seh, pastor pa nih khan hmang hlah seh ti cu mino kha an cawk ṭhan hau. Kan khua zong cu bantuk si ve. Zia thilri cu hmang ko hen seh ti Pathian ta hman phung si lo. A si maw ti aw, zia Pathian ta si hman phung si lo. A si ah zunput zong Pathian ta hman lo ding. Vawlei zong Pathian ta hman lo ding. Lampi vialte Pathian ta hman lo ding. Ti vialte Pathian ta hman lo nih ziah ti hi Pathian ta si lo maw? Asinain biakinn hi Pathian ta ti si. Music bak kha Pathian ta an ti. Mino kan hman ter mino vialte an lungrawk i siapa Rangoon ah music kan cawk piak lo rak an hlut lo mino e. Pastor nih kan hmanter lo ti si. Pastor zong kha mino nakin music thilri kha a dawt deuh tikah mino kha an vai vunter dih lengmang. Kha bantuk hmun ah kan rak phan. I atu cu biakam a hlun, biakam a thar. Atu zong hi biakam hlun le biakam thar a rak thleidannak ra hoi lai i. Cu tikah atu teipan bia sin i thluachuah an co tuk i thlapa zeitil Bawipa na ser timi an pem cang. Vawlei zeitil a ser timi an pem cang. Kan i pastor nih le pem hlah ko hnu kum thong hnih a ser an ti, zeihmanh kan thei ti lo. Thei ti lo. Atu cu a tahnak an tai an pem cang. Atu ni kum ah 2017 ah atu cu gravity wave timi an tah khawh cang. Gravity wave. Hlan lio ahcun kan rak tah khawhmi kha wave timi kha hlaing ti si atu i rili ti vung a kaimi khi vung kaimi khi khi atu cu nitlak lei cu vung kaimi kha an i cit kho cang. Kannih cu kan ṭih. Lai lei cu tili a letmi khi ti rak kaimi kan ṭih. Nitlak le cu an i cit, an i cit. Wave kha an i cit kho cang. Cu ti le wave an i cit khawh hnu ah khan radio a tan hlain timi an tlaih khawh i aw an tlaih khawh i atu kan aw hi American aw hi Laitlang tiang phorh khawh cang. Voikhat te ah America a chimmi kha Laitlang ah na theih lai. Radio kan timi khi wave. Radio wave khi Mu a tan hlai an tlaih khawh cang. Sound wave. Sound wave an rak tlaih khawh hnu ah a vun um ṭhan i atu cu a ceumi wave an tlaih khawh cang. Light wave. A ceumi wave an tlaih, a ceumi wave in an dawi ni a hlatnak an tlaih khawh dih cang. Ni le vawlei hi meng som meng tan 90 le tan thum an tlaih khawh cang. Light wave. Atu cu gravity wave an tlaih khawh cang. Ni nih vawlei duhtawk a tlaih khawhmi hi an tlaih khawh cang. Ni nih vawlei a tlaih ti si ko. Hri na tlaih ti si ko. Ni nih vawlei hi hri na tlaih i a merh ti si ti. Ni kha laifang ah mi vawlei hi tin a merh. Kha vawlei ti mermi hi hri na tlaih ti si. Kha a tlaihmi hri kha an tah khawh cang. Gravity wave kha an tlaih khawh cang. Vawlei nih thlapa hi a tlaih i tin a merh ti si duhtawk in. Kha kha vawlei nih thlapa tlaihmi zong an tlaih khawh cang. Gravity wave ti si tu 2017 an tlaih khawh cang. Hi an vun tlaih khawh hnu ahcun ti arfi umnak an tah khawh lai ti sang cu. Cucu Bawipa ta lawngte Sian Bible caah khan Moses nih rak ṭial ti lo. Moses ṭialmi Moses nih zei ti? Moses chimmi te ka van zoh te lai mu. Deuteronomy 29 ah Moses chimmi te. Deuteronomy ngan 29 hme 29. Deuteronomy ngan 29 hme 29. Moses nih Israel mi hna a cah ta hna. Amah a nun lio a cah ta hna. Zei a cah? Israel mi hna kha hitin a cah hna. Deuteronomy 29 hme 29. Lai holh in na ṭial vun zoh ve te law mu Mirang holh ding ka vun rel lai. The secret things belong to the Lord. Moses nih kan theih lomi vialte khi aa thupmi vialte khi Bawipa ta an si dih ti. Moses a ṭialtu pa bang na ṭialmi si mu. Genesis ṭialtu pa bang na ṭialmi. Hi Deuteronomy 29 a hme 29 ṭialtu pa hi Moses si. Genesis ṭialtu pa bak si. Genesis a ṭial lio a theih lomi tam tuk rak um mah kha thei lo. A theih lomi tam tuk rak um. Kan theih lomi vialte Bawipa ta si a ti a thei lo mah zong kha. The secret things belong to the Lord our God. Kan theih lomi vialte Bawipa ta si a ti. But sihmanhsehlaw ti the things revealed belong to us. Bawipa nih a kan theihtermi vialte kanmah ta si ve ti. I Moses a rak theihmi kha mah ta si a theih lomi vialte Bawipa ta. A kan theihtermi vialte kanmah ta si ee. And to our children forever. Kan theih cangmi cu kan fale zong nih an theih cang lai. Anmah ta si ve. That we may follow all the words of the law. Cu kan theih ciami kha kanmah zul dingmi. Kan theih lomi cu kan zul kho lo. Zulh zia kan thiam lo. Kha. Moses rak ṭial an theih lomi cu vawlei a pum ti an rak thei lo. A pheng nan rak theih. Inn Bawipa nih a pum in ser komi kha a sertu pa nih a pum te a cawnpiak hna lo an theih khawh lomi cawnpiak hna lo. Nan fale khi an theih khawh lomi cawnpiak hna u law zeitluk na har lai. Fale theih khawh lomi cawnpiak a har ning hi atu kei le kan nu zong rengun atu kan fale pawl khi an theih khawh lomi kan cawnpiak i a har ning hi a har ning hi a har taktak. Tangruk pa kha a theih khawh lomi kan chim i a theih kho bak lo. Tang sarih pa kan chim theih kho lo, tang kua pa theih kho lo, tang hnih pa theih kho lo. Kan tu le te hi tang cheu pa khi kan chim i theih kho lo, tang khat pa kan theih kho lo cu zei kan ti eh a thei kho rih lo, a no tuk rih. Zeidah hau? Ngaihthiam te lang hau cang. Ngaihthiam te kan hei thiam. A caan phan tikah theih te lai. Thaizing kip tu ah kan van chim ṭhan thei kho rih lo, eh a caan phan rih lo. Thaizing kip tu kan chim thei ṭhan, eh a caan phan rih lo. Ani zei ti na chim cia mi lawng na chim an kan ti rih mah nih kan na chim mi tuk na no da cang seh kan ti si tak si tak si tak si seh si seh si seh ti hau di rong ah ka chim lo mom cu nangmah na theih thiam lo ca kan ti lo. Oh. Eh si seh si seh si seh seh A hnu ah cun zei an ti cucu Bawipa kan zaangfah kan nupa America kan va kal tikah cun kan fale pawl America an phan. Khuakip ah pastor ṭuannak hruaitu sinan si zei an ti. Ka pa, Rangoon na kan rak um lio ah na rak kan chim lio kha hihi nih a theih nain hihi nih a pem lo. Khakha ka pa hi aa nolh lengmang zeidah aa nolh lengmang zeidah chim ṭhan lengmang zeihmanh si lomi hi voi tam tung aa nolh kan in ti atu lawnglawng ah kan pem. Atu cu kan pem cikcek cang. Kha lio rak kan chim hlah law hika kan nunmi hi a ṭhang lai lo. Atu cu na kan chim kan nun a ṭhang. Kan ṭhang tuk cang. Atu cu rak kan test tuah an ti cang. Atu cu rak kan test kan ṭhang tuk cang. Kan pem tuk ve cang. Na chimmi kan theihthiam tuk cang. Na rak kan chim lio kha cu kan pem lo. Oh si maw? Si maw? Si tak zeitluk na na pem. Si tluk ka pem, hi tluk ka pem, hi tluk ka pem. Khan na chim lio kha cu si tluk lawng ka pem. Oh ka ti khan. Kan chim ko nain an theihthiam lomi kanmah ta si. Anmah ta si lo. Kan chim i an theihthiam lo anmah ta si. Kha bantuk Moses nih Bawipa nih a kan chimh nain kan theihthiam lomi cu minung kan ta si lo. Bawipa ta si rih. Kan theihthiam cang cu kanmah ta si cang ee a timi kha. Cutikah cucu vawlei mi nih vawlei pum lawng kan thei ti lo. Vawlei nih thlapa a tlaih, ni nih vawlei a tlaih te hna kan theih cang. Khakha Baibal ca um lo tiah kan ti tikah cun Khrihfabu doctrine pawl cu tlak thluahmah si ko, tlak thluahmah si ko. Kha Bawipa nih hmuhter ṭhanmi a theithiammi hna kha Baibal ah um lo tiah elmi paohpaoh kha an tla thluahmah. Tucun nitlaklei Khrihfa an tla dih cang. Tucu zei an ti, Europe kan kal tiah Khrihfa kong chim hlah an ti cang. Khrihfa kan duh lo. Zei ruangah ti hna i thleidannak tam tuk ngeimi Khrihfa kan duh lo. Kan nih thleidannak kan duh lo, thleidan lonak kan duh ti si cang. Mi zawmtaihnak Khrihfa, thleidannak Khrihfa, mi hremnak Khrihfa kan duh lo. Zei ruangah atu kanmah khan si lo hlan lio kan pale pawl nih a theithiam lomi hna le a theithiammi kan rak thleidan khawh lomi cun teipa nih fimnak a cawnmi le thiamnak a cawnmi kha khuachia tiah an rak puh lengmang caah khan a buai dih cang. I atu ah cute tu na kan chim duh i biakam thi timi ah a ummi hna ruahning le hmuhning um. Biakam hlun timi hna ruahning le hmuhning um. Biakam thar timi hna ruahning le hmuhning um. Hi tu tute hi cu hmuhning le ruahning te ka vun chim lai i kei hi tu hi biakam thar ah ka lut cang. Biakam thar ah ka lut i vancung pennak ka lut cang. Vancung lut cang. Cu tikah hika ummi nih khan rak ka thei sual hlah u law mu. Keimah ka kong ti lawng ka chimmi si, nanmah kong ka chimmi si loin. Kan hmuh ning tete ah khan ra ti si ahcun biakam a thimi ummi pawl nih hin biakam thi pawl nih khin Pathian hi Pathian an ti zeihmanh an rel lo. Pathian um lo. Pathian um lo, Pathian si lai lo. Pathian um ahcun rak ka bawm seh. Pathian ahcun rian ṭuan seh. Pathian cu khuaruahharnak tuah seh. Pathian ahcun hi tuah seh tiah Pathian khi Pathian an ti dup paoh in khan an hneksak, an test, an zawmtaih, an serset, a um lai lo an ti chel, a um lai an ti chel, an duah rian an fial, an duah khuaruahharnak an tuahter. Khakha biakam thi pawl i an hmanmi biafang tampi lut tawk in an hman kho. There is no God. Pathian um lo. If God is there, let him show to us. Rak kan piah seh, rak kan hmuter seh, khuaruahharnak tuah seh. Khakha biakam thi lei pawl nih Adam le Evi tefa le nih an kal ning. Cun Abraham tefa nih le zei an ti hoi? God timi Pathian khan chim ngam ti lo, an ṭih tuk hoi. Abraham thluachuah pekmi vialte le mah thluachuah kan hmuh tuk cang caah Pathian min khan chim ngam ti lo i Bawipa an ti. Bawipa timi kha anmah holh in Yahweh ti si, Mirang holh in Jehovah ti si. Jehovah timi cu Bawipa tinak si. Cu hnu ah Hallelujah timi cu na min kan thangṭhat, praise the Lord tinak mu. Hallelujah cu na min kan thangṭhat. Bawipa cu Yahweh, Yahweh, Hallelujah timi kha an upat tuk lawmmam. Biakam hlun pawl nih khan an upat tuk i Hallelujah timi cu na min kan thangṭhat. Amah an au dun Bawipa ti lang au Bawipa ti lang au Bawipa ti lang au Bawipa ti lang au. Cucu Abraham in a ra ra Jesuh Khrih vailamtah kai tiang kum thong hnih chung kha Biakam hlun pawl nih khan Bawipa ti cu Bawipa timi hna Hallelujah timi hna nih Bawipa nawl ngaimi hna cu vawlei cungpi hi vawlei cung kong theih dih. Bawipa na chim hna caah. Cu ruangah Isaiah nan rel sia cun Isaiah khan zei ti? Egypt ka chimhhrin lai. Ram ṭhangcho pawl ka chimhhrin lai. Aa porhlawmi ka chimhhrin lai. Mah ngeirum aa bochanmi ka chimhhrin lai. Vawlei cung a chimhhrin dingmi vialte khi an theih dih. Theih dih. Theih dih. Theih dih. Hakha Bawipa timi hna nawl ngaimi hna kha chimh hna. Ram ka hrawh lai, khi ram ka hrawh lai, Babylon ka hrawh lai, Assyria ka hrawh lai, mi porhlaw ka hrawh hna lai, an ram vialte ka hrawh piak hna lai. Khakha aa porhlawmi hna hrawhnak kong kha Judah mi si lomi biakam hlun ah a si lomi biakam thi a va um hna zong kha a va tuah dingmi zong kha kha pawl kha chim hna chim hna Bawipa Jehovah Yahweh Hallelujah kan nih biakam thar ca vun phan tikah cun kan nih cu biakam thar sang atu ni hin hi si lo kan le kum thong hnih ah Jesuh Khrih run lio ah Jesuh nih zei a ti a vun ra i vancung pennak thawngṭha vun chim tikah cun ti mi nih bia an hal. Asia vancung pennak thawngṭha na kan chim cang in tu cu kan thlacam ah a dang cang lai. Biakam hlun pawl he kan thlacam na thlen cang lai. Biakam hlun pawl thla kan cammi le tu biakam thar thlacam ah a dang cang lai. Tina kan cam lai kan chim law ti Jesuh nih zei ti. Biakam thar nan luh hnu ahcun ti thla nan cam tikah ti nan cam lai a ti. Biakam hlun ah kha ti lo. Jehovah Bawipa ti loin vancung khua ummi kan pa ka pa nan ti cang lai a ti. Kannih cu pa a um lo kan pek cang. Mi tampi cu khi khi vancung khuami ka pa timi khi biakam hlun ah um rua ti an ruah. Biakam hlun ah um lo. Biakam thar a lutmi pawl nih chim dingmi biafang. Biakam hlun pawl nih cun ka pa ti ngam ding lo Bawipa Jehovah lawnglawng ti kho. Jehovah Bawipa ahodah ka pa an ti lai Abraham kha ka pa an ti kho. Cun Bawipa Jesuh nih Lazarus le mirum pa kha bia an i ruah tikah mirum pa hell a tlami nih khan Abraham kha ka pa a ti. Bawipa tu hi ka pa ti loin Abraham tu maw ka pa Abraham kha ka pa an ti an pa. Cungnung bik hi cu ka pa an ti lo Bawipa a min hmanh an au ngam lo. Nihin kan i biakam thar pawl kha Bawipa Jesuh nih thlacam ah a dang cang lai sual kan cam lai a ti tikah nannih nan cam hnga dingmi cu ti Jehovah nan ti hmanh hau ti lo ka pa Bawipa ti ti lo ka pa nan ti ko vancung khuami ka pa nan ti lai a ti. Cucu Matthai ngan paruk a hme pakua kha vawlei cung vialte chan vialte chan vialte chan vialte lakah hmasa bik ka pa kan timi cu si. Hmasa bik ka pa kan timi cu si. Jesuh nih ka pa ti u a timi cu vawleipi a thlen. Jesuh nih vancung khuami ka pa ti u a timi kha vawleipi a thlen. Kannih kha vancung ka pa hinak kha vawlei a thlen biakam thar a ser ti len hmu loin hihi Khrihfa nih kan chim lengmang i kan chim hau ti lo kan cam hau ti lo ti lai cang ti lai cang ti Bawipa thla cam ti lo ti an zei ruangah tiah ka hal hna i kan tuah ṭung lomi kan cam lengmang mi hi hna atu cuahnak le si hmasa lo sinak lei pi cu ka pa timi cu tuah si lo si ka pa timi cu tuahsernak si loin sinak pi Vancung khuami ka pa, hmasa bik ka pa ti u a timi bak si. Biafang kha vawlei cung an bal lomi biafang pi kha kan hman bal lomi biafang pi kha hmannak nawl a kan pek. Cucu pei nih zumtu tampi cu biakam hlun le biakam thar hi kan thleidan khawh ti lo caah biakam hlun pawl a chimmi hna kha biakam thar nih kan bawh lengmang cu kan bawh lengmang. Biakam hlun pawl a chimmi hna kha biakam thar nih kan bawh lengmang tikah biakam thar nih cun a ra ti lomi kha bawh cang caah cun a ra ti lomi na bawh a si ahcun a ra ti lo a ra cangmi kha cu zeidah an bawh Daniel a ngan 12 khan bawh lengmang Daniel a ngan 12 an bawh lengmang caah khan a ra ti lo a ra cangmi Daniel a ngan 12 cu zei si biakam hlun pawl kha Bawipa nih khan Jesuh silon Bawipa nih khan Bawipa nih khan biakam hlun pawl kha biakam thar a rat tikah te biakam thar a dingmi kha a chimmi kha biakam thar pawl nih kan bawh ṭhan tikah cun a ra ti lo. Kha kha tu lio ka mi tlawm te si lo ka vun chim dingmi cu si. Biakam hlun le biakam thar ramri kha kan thleidan kho lo i ka pa ti dingmi kha a sullam kha a thuk tukmi kha kan pemh ti lo. Asia siapa hodah Bawipa kan ti lai tiah nan ka hal sin kei cu Bawipa ka timi hi Jesuh khi si. A pa khi ka pa ka ti ve i Jesuh Bawipa ka ti. Curuangah Jesuh nih a kan chimh tung cu te vancung i mi nawlngeihnak vialte le vawlei i nawlngeihnak vialte cu keimah pek a si cang e ti cu. Nawl a ngeimi kha Bawipa ti si cu. Cule nawl a ngeimi Jesuh i a pa kha ka pa ti ve kan ti cang a fa kan ser ve cang cu. Zei he dah law na upa kha tamara si seh law kha na upa tamara kha tamara ti he lo cu ka u si ko tamara ka ti lai lo ka u ka ti lai ti nangmah nawl si ko Jesuh kha ka Bawipa na ti lo ka u ti khawh si ko eh. Ka u a si ko mi cu tamara ka ti lai lo. Ka u ka ti lai nangmah nawl si ko nain tamara cu si cang. Nawl ngeitu cu si cang. Na naupa tamara rak si lai ah mah nau te hna tamara si cu ah tamara ka ti lai lo ka nau ka ti lai. A ngah ko. Atu zong kei ka unu nih kei hi atu ka unu hi Rangoon ah um i pastor ka si tu Bible ka kawl man sia do te hna an kan ti sia do ji sia ji an kan ti ka unu nih Mong Li a ka ti lengmang cu Mong Li ti Tutan zong kan nu he zingka kan rak thawh lai te lan kan va shoh i ka unu he kan shoh ti mi mi a ra mi pawl kan i tong i ka unu nih cama Mong Li a ti Mong Li ti cun ka ta pa te ti nang si mu cama Mong Li a ti an ka zo ngakchia an ka ka khmul rang tikah cun an khuaruahhar Mong Li ti cu ngakchia pa te he ka lo cu ka cama Mong Li ti ka unu nih khan mipi nih khan Mong Li an kan ti ngakchia te an ka ruah i an ka hmuh bal lo tikah Laitlang ah ra tharmi an ka ruah cu mu Laitlang ra tharmi an kan ruah i cu la phak ti hna kan von din ṭi tikah cun Mong Li kha si ti lo Mong Li ti kan nu nih hin ka unu kha Mong Li ti hlah law mi nih an thei thiam lo Laitlang ra tharmi te an ruah lai mu a min zong chim pa law sia daw uba u zong doctor uba u zong ti pa law a ti a si dak a ti chim duhmi cu a palh lo sinain kanmah kan lung chung i kan um ning ah kan siarim mi kha zeitluk na kan siarim Jesuh kha Jesuh ti man siarim ka u ti man siarim Bawipa ti man siarim na siarim bikmi au khawh sang lam ah kan on piak Cungnung bik khi ka pa tin auh khawh si nang. Cun kei le kan nu cu rawl kan vun ei ṭi i kan nu nih ka dawt nih khan kha rawl inn ah thla cam a ti Philippines kan um lio ah mu ni som rawl ka ul dih cang kai rawl sung ni som rawl ka vun ul dih kha cu vancung khuami kan pa timi hi ka vun pemh ciammam i ka pa pe si ti ka pemh i hlan lio ka pa timi hi a hlapi hi tu nan mah nih ka pa nan ka timi bantuk khin mu a hlapi a ka ruah keimah ka pa tak timi na tluk ka ruah lo Ka pa ka vun pem cu rawl ka hmun ei. Ka dawn i thlacam lo te rawl vun ei kai vancung zong ka ti ti lo, vancung khuami zong ka ti ti lo, cungnung bi zong ka ti ti lo. Ka pa ka vun ti cu kan nu nih nangmah pa lawng si lo, keimah pa zong si ve. A vun ti thlacam lio bak in ai a si tak e ka ti ka vun i remh ṭhan. Kan pahnih caah kan pa ka vun ti ṭhan. Mu thla ka cam lo hna ka hnong hlah ti ding si nain mu kan i le sia cun ka pa thla nangmah pa lawng si lo kan thla ka cam hna na ka hnawh ka thlacam a rawk lai ti ding si nain mu phunglam lei ahcun thlacam a rawk ding si. Cu ruangah ka pa kan nu nih nangmah pa lawng si lo keimah pa lawng si ve ti ka thlacam pa ka hrawh cu mu phunglam lei cun phunglam lei cu thlacam hrawh a si. Sinain phunglam lei si lo pehtlaihnak lei ahcun kha fianternak si phunglam hrawh si lo. Ni na thlacam mi tampi cu phunglam lei kha biatak tuk in upadi pehtlaihnak lei kha kan rem ti lo. Nangmah pa lawng si lo keimah ka pa si ve ti. Oh, ka thlacam rak hrawh ka cam ti lo a rawk cang. A buar cang. Ka cam ṭhan zong ah Bawipa na ngai ti lo ti foi te. Mi tampi cu rawl an ul ti hna khi rawl ka ul lan ti zingka la phang van ti eh ka buar cang ka ka ei lo ko lan ti cu mu kha phunglam in rawl ul te hna kal kan kal tikah cun tlawmpal te palhmi te hna rem kan i tim ti lo ei lo ko nih ni dang ah kan khat tu kan hnih lo ka ei lai ka duar man ah phunglam lei khan kan hmuh i tu cu nangmah pa kan pa a si tak ka dawt kan pahnih pa si tak khoi khoi ka cam ṭhan lai kan pa cungnung bik timi a tel lo vancung khawmmi timi tel lo van le vawlei zong te uktu timi a tel lo kha kha mi adjective an ti sullam mei tukmi biafang ka hmang lo a sullam a sang tukmi biafang ka hmang lo nain ka pa ka ti. Mi tampi nih cun zia cutin na cam cungnung bik na ti lo vancung khuami na ti lo vawlei malei zong na ti sertu na ti lo dawtnak mi Pathian ti lo ka pa na ti. Mi cheukhat caah cun khakha phunglam lei pawl caah cun a niam tuk, niam tuk. Sen pa le fa karlak chawnhmi lak cun kha a sang tuk, sang tuk. Atu ah siapa kha tu kha ka le um ti eh siapa kha va si lo siapa le siapa hi mu an fa siapa se Morris pa mu Morris pa kha inn ah va tlung lai i cutikah a fapa nih khan Khrihfabu ACC pastor tiin au man an duh deuh ka pa ti man an duh deuh a pa kha Siapa kha nangmah kha hin si lo. Na fapa nih inn leng ah na va ACC pastor ngan taktak mi ti pastor pa ti ma na duh deuh ka pa ti ma duh deuh. ACC pastor pa in ti sel den lam hnga. Na thling ma zang ha sel na pom ha mo. Bia bia tamra hei si lo mu. Kawlram tamra hei si lo. Na fapa nih khan Myanmar naingan ko o cho to tamra ci in ti mana du deuh so ka pa ti mana du deuh mu. Pehtlaihnak lei taktak ahcun sullam ngeimi hi tunai a rianṭuannak le a thil ti khawhnak pawl kha formal an ti formal. Formal lei ah va um loin chunglei i damnak lei kha moral an ti. Moral lei ah khan hmual a va ngei. Mirang holh ahcun moral le formal an ti. Formal timi cu ti sinak ngan pipi chim i i chawnh khi upatnak pek i i chawnh khi formal an ti. Cu hnu ah moral timi cu chunglei pemhnak in i chawnh khi formal moral an ti. I atu cu vancung pennak biakam thar ahcun ti Jesuh nih chunglei pemhnak kha a kan cawnpiak. Lenglei upatnak pekmi kha tuah hlah ti lo, sinain chunglei pemhnak kha kan pemh lo caah kan cawnpiak. Vancung khua i ummi ka pa, kan pa, Lai holh ah kan pa. Hi vancung khuami ka pa kan ti ah siapa na thlacam Bible ha kai lo, zeidah kai lo, kan pa na ti hau, zei ruangah ti Bible chung kan pa ti, ti aw si maw? Bible chung kan pa ti caah kan pa ka ti ve lai ti aw eh Bible chungah kan pa ti caah kan pa na ti ve si ahcun a sullam na pemh ti lo. Zeiruangah Bible chungah cun mizapi caah chim caah mizapi caah plural cu kan pa si. Kan pa timi cu plural si. Plural timi cu a tampi nih chimmi biafang. Ka pa timi cu keimah bak nih ka chimmi fang. Hi Bible caah cun pakhat lawng si lo mizapi caah chim caah vancung khuami kan pa nan ti le ti mizapi kha chim caah nan za den kan pa nan ti. Atu keimah lawng si kan pa vun ti cu na fanu nih khin ka pa ti kan pa in ti selaw A sullam ah dang ko lai cu. Na fanu nih khan ka pa ti lon kan pa he in ti selaw zin um lai dai ko ah na ti ko lai cu mu maw dai ko ah Kan pa zia dai ko ah na ti ter. Zia ka pa kan pa nan pa ka si lo na pa ka si. A khat lo lengmang ti a khat lo sullam a dang. Kan ti pawl le ka ti pawl kha pronoun ti si pronoun cu ti sullam tampi ngei. Hi Bible chan ding in cam maw Bawipa na duh deuh a sullam pemh cam. Sullam pemh cam kha sullam ngei takmi si. Bible ca ning tein vancung khuami kan pa timi kha mah lawng tein na fanu nih vancung khuami kan pa ti seh law na fapa nih vancung khuami kan pa cu aho he nan ka chawnh ti seh teh keimah lawng ziah nangmah lawng ziah kan na ti lengmang ke ka na ti ko lo ah Bible ca um lo. Curuangah hi Bible ca chung na copy lengmang mi khi ti Bible ca chung nan copy lengmang mi khi ti form lei ah a va kal i meaning lei kha tampi a kan sunghter. Lenglei cu a va hman tuk nain chunglei pemh dingmi kha a kan sunghter tuk. Curuangah kei cu tu ka pa ka ti lengmang cu biakam thar. Ka pa i Jesuh Khrih tu kha cu Bawipa. I tulio ah Adam lei in a rami tampi cu Pathian timi kha Laiholh zong kan i foih, Kawl holh zong kan i foih, Mirang holh zong kan i foih. God! Kawl holh in Kawl holh in phaya, Lai holh in Pathian timi kan i foih tuk. Sinain fa kan si tikah kha kan i foihmi kha kan sia rem ti maw rem ti lo timi kha tampi kha mi tampi nih kan ton cang. Kei cu Pathian timi ka siarem ti lo a thleng thluahmah cang. Hlan lio ah Pathian Pathian ka rak timi kha ka siarem tuk nain tu cu ka pa ka pa timi ka siarem thluahmah cang i tu cu ka pa timi ka siarem tuk. I kan siaremnak kha a thleng thluahmah. Zeinih a kan thlen? Sullam pemh nih a kan thlen thluahmah. Thlen thluahmah. I biakam thar ka luhmi kha hmual a ngei chin lengmang ka pa. Bawipa Jesuh zong kha Jesus Christ an ti Jesuh Takhin Jesuh an ti nak cu Bawipa ka timi kha ka pemh chin lengmang. Cucu ka pemhmi cu Jesuh kha ka pa nih khan nawlngeihnak a pek. Van i ummi nawlngeihnak vialte le vawlei ummi nawlngeihnak vialte kha keimah pek ka si cang ee timi kha Matthai chung bak ah voihnih Jesuh amah bang na chim. Mah bang na chim. Matthai a ngan 11 a hme 25 a chim. Cucu vancung pennak kawl u timi Matthai ngan paruk ah a chim. 11 ahcun van i ummi nawlngeihnak vialte le vawlei ummi nawlngeihnak vialte keimah pek ka si cang cu nannih re i theimi le thabami ka sinah ra cang u ti. Bawipa sinah kal u ti ti lo. Nawlngeitu pa sinah ra u ti. Nihin chun zong ah khan bawlung kan va chuih i eh keimah cu ka chuih voi khat zong ka chuih voi hnih ka chuih lo. Keimah khan ka chuihter ve ka chuih ve nain Kawl ah cu lut lo laifang ah va kal mu kan va chuih ka timi kha nan ka theih piak sul lai deh mu. Bawlung unnak ah kan va kal dih. Nanmah nan khua i parliament pa kha ra. Parliament pa kha ra. Hi parliament pa a min te cu kanmah Tongno an ti. Tidim min te lo pa ka ti Tongno an ti mu Tidim mi a ra i bia a vun kan chon ka Tidim mi ka ruah sual i mirang holh chon ning kha ka lak lo i kawl holh ka chon ning dengmang. I a hnu mirang holh kan i chon i ani nih zei ti parliament lei nih khan rian a ṭuan khomi tampi rak um. Ṭuan khomi tampi rak um. Khakha zei ti kei ka tuah khomi cucum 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 ra u ti kanmah Laimi kha ra u kei ka tuah khomi cu si kei ka tuah khomi cum ka tuah a tuah khomi kha kan chim i ra u rak i lak ve u a ti. I kan pale pawl nih khan si tak e cucu maw cucu maw ti aw kan duh ve ra u rak i lak ve u kha a tuah khomi kha chim i ra u ti kha kha a tuah khomi na va kal hnawh zan pek bak lai. I cu ah zei ti kan i parliament pawl cu a ti kan tuah khomi hi tampi um nain tangka belte um lo a ti. Tangka pek belte hi tampi ka tuah kho lo a ti. Tangka cu tam zong ka pek khawh nain ti ruahnak pek khawhmi tampi ka ngei ti. Idea pek khawhmi tampi ka nei, ruahnak pek khawhmi tampi ka ngei. Cun hawikom meisat dingmi tampi ka tuah khawh dih. Me hawikom tampi kan meisat khawh hna. Ruahnak tampi kan pek khawh hna. Idea tampi kan pek khawhmi hna um e ti. A ngeihmi, a rummi mu, ka rum ti. Phaisa belte cu ti tampi pek khawhnak ka ngei lo. Kha. Cun kan nih khan a ngeihmi hal ding si ra u ti. Ra u ti. Bawipa Jesuh nih zei ti? Van i ummi nawlngeihnak vialte le vawlei ummi nawlngeihnak vialte keimah pek ka si cang. Nannih rei theimi le thabami ra u ti caah kan kan va kal ahcun a nawlngeihnak kha hal sau. Tangka kan hal belte cun tangka kha cu a kan pek lawng si ko. Nawlngeihnak nawlngeihnak a si a ti. Jesuh min in tuah dingmi tam tuk um. nawlngeihnak. Atu zong ah Rangoon te hna ka um ah khin khuakip in fung te hna rak lut. Zahan zong kha Hakha in Vaiba zantim pahnih te hna rak lut. Zinglei pakhat te hna rak lut. Cucu voikhat van hi kan kan mang a ṭha tuk i kan mang kan ruah i kan i ṭhang lo. Voikhat van hi ka rak i ṭhang. Ka rak i ṭhang i ka fung kha a on thluahmah tin vi vu vi vu a si. Ka tho zawk i ka mun lak cu Hakha lei khi si. Hello ka ti siapa sizung ah kan um. Kan thin a phing dih. Ka vapa thin phing nih sibawi nih a dam kho ti lo an ti. Kan inn au lengmang zian na kan tlaih piak lo ti. A ze ka ṭhang lo pi. Keimah man ka ṭhang lo pi. Voi tam tuk kan inn au siapa zian kan tlaih piak lo be. A ze ka ṭhang lo pi. Sorry si ka ṭhang lo pi. Zeidah kan tuah piak kho hna? Bawipa sin ra ti bantuk siapa ṭha kan cam piak. E kha thin a nganmi zor Jesuh min in cuti lawng ka tuah khawh. Nizan ah an rak ka chim a zor cang ti si ko kha. Cun Jesuh nih keimah nawlngeihnak ka ngei cang e ti cung i vancung mi nawlngeihnak vialte le vawlei um mi nawlngeihnak vialte keimah pek ka si cang nan nih reithei tha ka sin ra u a nawlngeihnak kha rak i lak u timi su. Voikhat cu Australia ka rat lio thengmang ah Norway le nu pa hna kha khaini ruangah an i si. Khaini ruang ni si kan i ṭhen lai maw kan i um lai maw sile khaini maw kan hlonh lai ti kha si pathum i thim u ti si kan i um lai maw kan i ṭhen lai maw khaini maw kan hlonh lai ti si i ṭhen ding cu an i siang lo ah mah nupa hi tluk aa dawmi khaini ruang i ṭhen cu a tan lo tuk an ti i ṭhen cu an siang lo cu i um ding ah le an celh fawn lo an khaini khan celh lo An pa nih thlite a hmom, an nu nih thlite a hmom tikah khan a foi ti lo, thlite hmom a ve cu ngah lo. Curuangah khaini kan hlonh lai ti kha si, hlonh an hlonh kho lo. Fung an ka set. Siapa, kan nupa tu hi kan i ṭhen lai maw, kan i um lai maw, khaini maw kan hlonh timi meeting kan tuah i khaini hlonh hi si ko seh kan ti i kan hlonh kho lo e. Kan campiak e kha. Atu bak ah nan fung kha on tar u e an on kha. Nan nupa i kup u. Ka kup ter hna. Nan hmur i tong ve u. An nupa hmur in tong. Khaini thlarau chia chuak Jesuh min. Amen. Ti siapa di cang ma di cang. Thaizing cu kan tei cang ti cu. Jesuh nih van i ummi nawlngeihnak vialte le vawlei ummi nawlngeihnak vialte keimah pek ka si cang. Nannih rei a theimi le thabami ka sinah ra u ti cu tangka kan cu tangka hal le ahcun kan, kan, kan fel tuk na adang kha kan hal ti lo kan philh lo. Zumtu thlacammi vialte kan halmi tangka bak kan hal. A nawlngeihnak kha kan philh lengmang, kan thlau lengmang. Khaini teinak te hna amah nawlngeihnak a va um dih cu. Va um dih cu. Thaizing siapa kan tei cang. Norway ka va phan cu siapa kha lio fung a sami kanmah pahnih kan si e. Khaini kan tei cang an ti. A ze. A mak tuk. Voi khat cu America ummi pa nih phone a ka send hoi. Siapa thlacam rak ka bawm. Elo kan bawmh lai. Khuazei dah kan bawmh lai. Kan nu cancer a si i thla rak cam peng nangmah nan cam lai dam lai te ka zum ti a tha. Khoi ka cam khoi ka dah um. Ka ti cu America ummi pa nih ka khoi dah um ti Kalemyo a um ti e kha. Kalemyo fung kha rak ka kua. Ka fung ka chawnh lai i Kalemyo ah ka campiak lai. Siapa kuat a hau lo ti amah nih oh Simon zei ruangah amah he fung chan hau lo keimah he kan i chawn lai ngah ko keimah kha ka nu caan ah ka dir piak lai i keimah zumhnak bak in ka campiak ka nu chawnh hau lo ti e tha nang amah cun ka ti ve amah bak kha a nu ca khansa thlarau chia chuak Jesuh min in America ummi pa bak kha ka campiak zarhkhat si a nu rak dam. Bawipa sin nawlngeihnak ummi cu van i ummi nawlngeihnak vialte mah ta vawlei ummi nawlngeihnak vialte mah ta nan nih rei theimi thaba mi ra u zei ti kan pek hna lai ti cu I will give you rest cu nan thilrit bak in i din u kan ti hna lai ti cu kan nih kha kha kawl holh an lehmi cu chanta pi mi te an leh ciammam i Atu thongtho Kawlram thongtha chimmi cu kha 25 in rel loin a cu zawn te 28 nak te lawng khan rel an thok lengmang. Ngun le yue pem pan to tu a pang do nga than to la lo nan ni rei thei mi le thaba me ka sina ra u nga di chan ta pe me rumnak kan peng hna lai ti si rumnak kan pek lai tha cham si rumnak khan hal ase tlawmpal te hnu le va kir ta u 25 va kir zei lak ya hau lo hi hi za ko asi lo va kir ta u zei ruangah a sinak kha va pemh piak ta u tangka petu si lo nawlngeihnak vialte ngeitu pa nawl pe ve dingah a kan aumi si Van i nawlngeihnak vialte a ngeitu, vawlei nawlngeihnak vialte a ngeitu, Nihin ah kan nunnak kan tei khawh lomi retheimi thabami vialte kha zeidah kan pek lai? I will give you rest. Nanmah kha nan thilrit bakin i din u. Nan thabannak in i din u. Nan phurh khawh lomi in i din u. Nan retheihnak i din u kan ti hna lai ti duhnak si nain rest timi cu i din u ti si nain kan nih kha chanta pi me rumnak kan pel kan lak lak tikah cun kawl holh lehmi sadirutan kan rumnak te le tikah cun rumnak le kawl cu tangka lei bak in thlan cam tikah cun a pek lo tikah cun Khrihfa lu zong santlai ti lo kan ti cang hi. Kawl Laimi hi an kan hlen ram bang mah mah nan lak an lak kan ni cu kan ngah ve ti lo nan rum lai ti an kan ti kan rum lo ti cang. Tangka lei in an kalpi cang. Kei nih tangka lei in kal hmasa loin aa nawlngeihnak kha zuan hnawh law nan thilri in i din u. Lungfahnak in i din u. Huatnak in i din u. Zerngeinak in i din u. Nahchuahnak in i din u. Thinphannak in i din u. Kuak sal in i din u. Khaini sal in i din u. Tiah Bawipa nih a kan sawm tin lau si lo cu vawlei cung teinak kan co dingmi tam tuk tam tuk tam tuk. Kan kut le kan ke le kan hmur kan ka vialte teinak lawng te khat dingmi tam tuk. Kan tei dingmi le tam tuk tam tuk. Voikhat cu zantim 12 ah 11 le cheu 12 ah khin uico kan inn ah khan uico kha bong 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 an au i uico uico a on uico a bo. Zeidah singa ngam cu kan nim dang ngun cu SCNC timi khi ummi mikhual check timi khi ummi thlalang ka vun zoh cu kan inn kan inn hmailei khi palik he mitat he zakuat he luci he pahlei nga hrawng vung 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 an ra i Laimi inn kip kha an check. Anih cu Kawlmi inn an check lo, Laimi inn an check. Hlan lio cu ka rak theithiam lo i ziang na Laimi nan check, Kawlmi nan check lo ka ti hna i a si lo ee an ka ti nain kei ka theithiam lo. Mi nan mi nan thleidan, Kawlmi nan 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 check lo, Laimi nan check ta ka rak ti na hnun ka pemh cang. Khakha Kawlmi check lo, Laimi an check mi Kawlmi kha phaisa an nei lo, Laimi phaisa kan neih ca khan an rak kan check mi rak si ani kha laphak man an rak Kawlmi rak si kha ka rak thei lo. Nan kan thleidan e ka ti na a si lo, kan in thleidang lo ee, nan kan thleidan ka rak ti tawn hna. Anu cun ka vun pemh cang. Oh, laphak man pen kawl ka theih cang. Zan cu vung vung kan inn lei bak khan rak soi ka inn bak hi ti si kan mah kha phaisa ngei bian kan ruah cang i kan inn ah minung tampi esin tai lomi kha pakhat minung pakhat thongkol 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 minung pariat han tai thong 80 minung 15 cun thong 30 ting thum te hna mu a vun kan zuan hna thlalang ka vun hmu cu kha ka lungre thei cang, ka tha ba cang. Kan inn cu esin tai lomi cu kan tam tuk hoi. Cu ruangah Bawipa Jesuh nih zei ti ka sinah ra u, I will give you rest. Nan thaba mi i din u. Thlalang mak der i Bawipa na min nawl ka pek. Khi minung vialte khi kan in hmai tung hi hi lonh hna hlah seh. Na min in nawl ka pek. Kan in hmai kan electric tung pi um. Electric tung an rak lonh ahcun dum ah luh ding kha si cang. Electric tung kha an vun lonh cun dum ah an lut lai, kanmah dum ah lut hnu cu check hau cang. Electric tung hin lonh hna hlah seh, na min in nawl ka pek. Nawl ngeihnak ngeimi ka hman. Na min in nawl ka pek. Thlalang ong bak in ka zoh. Nawl ngeihnak nawl ngeihnak ka pek. An lon an lon lo ka zoh ko. An ra an ra electric tung hmai bak ah an dir i ra ti lo bia ni ruah ni ruah ni ruah ni ruah ni ruah an kan kir tak ko. Ka zoh bak ah ka lung a fian khawh ning hi a a tlin khawh ning hi hi tluk a tling khomi hi ma ka rak pem lo. Ka ral a ṭhat khawh ning hi hmailei cu uico tiang lawng ka hlah seh tin ti ti khawhnak ka ngei cang mu. Ka zoh i an kir ko. Kan nu ka chimh zoh khi khi tluk in a tling. Cu ruangah pe a nawl ngeihnak hman zia ka rak thiam lomi tam tuk a pem cu. Hi tluk a felmi hi maw, nawl ngeihnak a ṭhawngmi hi maw? Ra u, I will give you rest. Nan retheihnak kha dinter u. Amah zong a hua hlah u, palik zong hua hlah u, khati hin nawl pe ko. Ah, palik na lampi ah lungchuih hna seh, i teng hna seh ti zong hau lo. Khati khan an kir ko. An zate an kir dih ko. Aya. A foi tukmi kha kan rak pem lo i tangka tu kan hal. Ka pa an ra cang hi an kan hal dingmi phaisa rak kan pe. A le talam in phaisa tu kan hal. Voikhat cu ka hawipa he bia kan i ruah cu ka chimh. Myaudakung ah ASEAN kan sit lengmang i khati khan ka chim an nih kanmah zong ti zeitin zan khat cu Rangoon khua chungah an um mah kha Hmawbi lei ka hawipa rak kan leng ti. Hmawbi le ka hawipa rak kan eh Siapa cuti ka dih lai ti minute 15 mu hmawbi le ka hawipa rak kan leng i ti a rak kan leng i bia kan i ruah ti zan pakua bia kan i ruah pakua le cheu bia kan i ruah pahra tiang bia kan i ruah i pahra ka tlung lai ti a ti ka tlung cang lai mu ti elaw ti innka ka va thlah ti innka ka va thlah cu innka phanh hnu lawng khan pastor pa ka lung hung fiang ti zei motor dah naa cit lai tiah ka hal ti a thlahmi pa kha ka tlung lai timi pa kha a thlahmi pa nih um, motor zong um ti hnga maw a ti cang motor ngeimi kha rak si ti lo bus ci dingmi kha si um, motor zong um ti hnga maw a ti ti oh bus ma naa cit lai ti oh mas ka cit lai ti bus cu pahra cum ting um um ting hnga maw ka fiang lo asia riak ko hen ka ti a ti oh nangmah le riah na ka tin ka riak ko lai ta a ti ti a riak ko motor um ti lai lo tiah ka ti ka riah tar cu ca ria zan bak ah khan accident sit kha ka zakol kha shwebung ta an ti mu 12 ah an ra i SMS cu hmobi pastor pa zan tlaih cang pastor pa riak lo tin pa zan tlaih cang an van tlaih te ahcun pastor pa nih khan zakot tlaitu pawl vialte kha ka mikhual hi e Laitlang lei rami mikhual si lo e sipuai tama zong si lo e hmobi mi pastor pa si e atu rak ka leng i a tlung manh lomi si e rak ka thlah te a poi lo kan in thlah piak ko le upadi tein kan in thlah piak ko le an ti lengmang pastor kha duh ti la lungre thei cang nan nih rei thei mi thaba mi kha nih a rei thei thaba cang cutikah zei ti a si ahcun phaisa kan pek hna lai ti cang phaisa kan la lo e kan va tlanpi lai zung ah upadi tein kan thlah ko lai an timi cu a lungtling ti lo i zung an kalpi cang zung an kalpi cu ting khat ka put ti zung an cu ka va dawi ti ka va dawi zung ah cun rak ka thlah piak ko law ting khat kan pek hna ti e ting khat kan duh lo e kan in thlah piak an ka ti lengmang hnu cun ting khat thong song kan pek hna ti kan kan duh lo e ti ting hnih kan pek hna lai an duh hnu ting thum kan pek hna ti cu pakhat pa nih ting thum kan pek hna lai ka ti pakhat pa nih zia cu zia cu pek na kan duh tiah ka hal ti ka hawipa luat an za ko kan pek hna ti ting thum cu tam tuk lo maw ti tam lo tam lo ka ti ti a si ahcun ka va ka va chim ta lai mu ti a va chim i an pathum tein zakol lu upa pawl an i chawn i ting thum a kan pek lai i luat baba ka duh ko ati ti rua ti va hal than tuah an ti rua kha a rai na kan pek tak lai maw ti kan pek tak hna lai phaisa na put maw ti ka put bak ati ting thum ka pek ti a va chim i tha ten chen chen ra kha asile kan in upat tuk caah kan in thlah lai an kan ti min na thut ta lai ti si ti elo ti an ka thut i hi pa hi inn ngeitu pa kha mikhual a ngei SC nih a tain lo caah dan kan tat fang 15 kan liamter ti an ti fang 15 liamnak kan ting thum ka liam ti 15 liamnak kan min ka thut i ka tlung fang 15 liamnak kan ting thum ka liam Inn ka phan i ka ruat lengmang va chuh than ka duh cang ka chuh than kho ti lo zei ruang dah ting thum ka put fang 15 lo i put lo keimah ka chim cu zia fang 15 lo nan ka tial ter ti o fang 15 long pe liam ni nan zia ting thum na kan pek an ka ti ti cu nangmah nih kan pek na ti cu kan man kan pek kan ti lo pi fang 15 long liam ding mi na si mi kha zia ting thum kan pek nangmah na ti an ka ti chim awk ka thei ti lo Chim duhmi cu Bawipa nawlngeihnak pi um ko mi kha Bawipa nawlngeihnak kha kan retheih kan thabatnak ditnak ca um ko mi kha ni tangka leng kan ruah colh lengmang tikah khan zeidah ra kan i chuah sual lengmang sual tampi nei lengmang khate kha tutan ah ka pa tin thil tampi a tuah khomi tampi zong kha ah ka pa ka ti lai a ka theih piak sual lo van le vawlei uktu cungnung bik laitlang uktu rungtlang uktu haithlan uktu Bible Khrihfa vialte uktu vawlei cung vialte uktu kan ti kan ti kan ti hnu ah ka pa ti don Pathian kan vun ti cu a sang tuk kan chia a hnu ah kan hal mi zong kha kan thinlung ral ṭhat hal ti loin zangfa hal ngal na na huam ahcun ti te kan ti kan bawm ko lo ti kan pemhnak a tlawmmi nih khan kan hmuhnak a tlawmter ve. Kan ralṭhatnak a tlawmmi nih khan kan tonmi a tlawmter ve. Tampi kha curuangah kan siaremnak nih khan kan thluachuah kha a lak ve. Kan siarem deuh thluachuah kan co deuh. Kan siarem deuh thluachuah kan sung deuh ti kha ka vun hmuh caah tati ka vun khan Bawipa thluachuah pek piak ko seh.